আমরা 1 বছর মতো হয়েছে, 1 বছরের উপরে হয়েছে। তো 1 বছর ধরে পাড়ার প্রতিবেশী কেউ জানে না? না, এখন গার্জেন জানে তো, দুনো পক্ষে গার্জেন জানে। আমার মাও তো আছে উমেন্স এখানে, যে সময় বাইরে হয়েছে আমার মা আছে তো। আরে আমার তো হংলে আপro বাইরে হয়েছে তো। 1 বছর ধরে পাড়ার গার্জিয়ান কেউ জানে না? আরে আমার খুব কাছে, আরে মা বাবু। ওই দুনো দিকে যারা, আমি ওই দিকে যাই, এদিকে যাই। কিন্তু আর মা বাবু তো দুনো পক্ষে গার্জেন সাইবাম লে। গার্জিয়ান কই? কই গার্জিয়ান কই? ওই তো আমার মা। কই ছবি? ওই যাও বুড়ি। বুড়ি চোখ আবার মা ইয়ার বাবা। এটা আমার বাড়ি। Ayangni, ayangni. Ayangni, ayangni মা। এইদিকে তো বাড়ির মধ্যে আমার শ্বশুর তো, শ্বশুর তো আমার বাড়ির সামনে আছে তো। আমার বাড়ি কিছু জানি নি। শ্বশুর শাশুড়ি সব কালকে থানা যাইব। থানা, কালকে সকালে থানা যাইব। আমার কালকে থানা যাইব। এর গার্জিয়ানও থানা যাইব। গার্জিয়ান আইয়া যদি কথা কইছে, ও, বিয়ে হইছে, তখন হইছে। এর গার্জিয়ানও থানা যাইব, হ্যাঁ? Police si kok sanai. Tama sung buram jaka. Phone number. Tama sung buram jaka. 98361363. আমরা ওনারে থানাত লইয়া যামুগা। কালকে সকালবেলা এর গার্জিয়ানও আইতে হইব। এর গার্জিয়ান আইয়া যদি কয় যে হ, তো তখন আমি মানব, এমনি কইলে আমি মানতাম না। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এর গার্জিয়ান আইতে হইব। এর গার্জিয়ান কেমনে আইব এটা আমি দেখে লাভ নাই। এর গার্জিয়ান আইব। এর গার্জিয়ান আইতে হইব। ঠিক আছে? এর গার্জিয়ান। মোবাইল আমার কাছে, মোবাইল দিতে হবে। এই আপনি অন্যদিকে যান। আপনি সমস্যা বুঝেন, আপনি অন্যদিকে যান। এরা কেউ কিছু করতো না, যান। যান, এদিকে যান, আমরা এরা লইয়া যাবো। যান, এদিকে যান, আমরা লইয়া যাবো, এরা লইয়া যাবো, যান। আপনারা সকালবেলা আইন। Joto nai tongnai, tabuk tei bukhuk chwngno Alto Entertainment YouTube channel o lamsogo thumbnail tei title no norok buji mankha na tei sai mankha na hinwi kha khlaio tini ni o video o. Tabuk tei bukhuk chwng tabuk belai kheno social media o viral wngwi tongo. Bini mung wngkha Torun Debbarma, bo wngkha IPFT ni neta. Neta twtwi tamo khlaikha bo tabuk belai khe samung chaya khlai tongo, tangwi hinkha hinkhe belai kheno lachima singcha tei belai kheno selengma singcha. Bo khoroksa IPFT ni neta, bo rang kisa misa manma bai tabuk bwswk kai o Tripura rajyo o ha lila riwi tongkha tabuk tei bukhuk song. Tabuk bo tamo khlai, bo tabuk IPFT ni neta o, o election o bo rang mankha lakh le lakh BJP ni logi tongwi, phiya ba tabuk tamo khlaikha bo ambaino bo tabuk bwrwi paiwi bo omo hai kheno nok nogo twlangwi bo tabuk thuwi chawi tongo tabuk tei bukhuk song. Tei bini agini bwrwino hwnkha khe tamo khlaikha bo, bini agini bwrwino hwnkhe bo tabuk sak nangliya, khupti musuka, lathika, bukha tokha abo hai khlaiwi bini bwrwi jolijagwi tei bwrwini buma bupha song tamo khlaikha jolijagwi tei naislajagwi Torun Debbarmano tabuk case rikha. Case riwi tabuk bini nogo police rok thangwi bo romjakha tei swngjakha. Tabuk bo tamo hinwi sai tong, tabuk bo a police rokno joto se fake hinwi sawi tongo tabuk tei bukhuk song. Hwnkha hinkhe obo wngkha Torun Debbarma belai kheno chalak tei bini bihik je jaga se proof phunugwi tongo. Tangwi hwnkha hinkhe bo chaya samung khai tongo finally no. Hwnkha hinkhe abono twino bongni para gana gini ni borok rok belai kheno Torun Debbarma no jolijak kha. Tei Facebook rogo bo borokni bwrwi sikla bai photo rok naharwi, selfie rok naharwi post khaiwi, a photo tabuk Facebook o se viral wngwi tongo. Already se joto public rok se nuk paijak. Tei amoni ulo se tamo hwnwi sai tong bo tabuk police rokno kirijagwi bo tabuk mo jotono fake hwnwi se sai tong si bo takhuk tei bukhuk song hinkhe oborok belai kheno chaya no tangwi hinkha hinkhe bo wngkha chalak. Tei belai kheno soitan, soitan ni bagwi no bo omo hai khe thokai tongo. Bihik no sudu se obo hai khe chalak sawi thokaiwi bo tabuk manjagwi tongo lukurok bai. Tei lukurokni tabuk lukurok sao bono majra kotor rinani nangnai tei action naharnani nangnai. Takhuk tei bukhuk song Torun Debbarma wngkha belai kheno akol kwrwi, giyan kwrwi. Hingkha hingkhe abono lukurok teibo bono naisilaijakha. Norok paithak jora video nai tongma norokno belai belai khe hambai.